Komandante Jerál PNTL simu ona relatóriu kona-ba joven sira ne'ebé sona kanek membru Korpu Seguransa Pesoál ne'ebé akontese iha suku Vila Verde ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, hafoin remata enkontru Konsellu Superiór PNTL, sesta-feira, loron 21 fulan Novembru tinan ne'e. Nia relata, komandu simu ona relatóriu kona-ba joven sira ne'ebé sona kanek membru CSP ida iha Vila Verde foin lalais ne'e. Portantu, vítima membru CSP ne'e tuir atividade família nian, depois de remata iha madrugada, grupu balun organiza malu hodi halo fali asaun fíziku hasoru membru refere. Portantu, suspeitu sira ba kazu ne'e, komandu kaptura hotu ona, hein halo prosesu identifikasaun hodi hatene motivu husi akontesimentu sona membru CSP ne'e. Ita-nia membru Korpu Seguransa Pesoál husi Unidade Espesiál Polísia, ne'ebé maka partisipa iha atividade família nian, mas depois de ida-ne'e remata, iha madrugada, iha ema balu organiza malu para hodi halo fali asaun fízika, uza arma branka hodi ataka kolega ne'e. Mas tuir informasaun ne'ebé ita hetan katak autór sira-ne'e kaptura hotu i prosesu ona iha parte kriminál ne'e. Buat hotu-hotu tau ba ita prosesu kriminál maka hatene. Ne'ebé la signifika katak ita-nia buat hotu-hotu katak memang baku ona ita-nia membru polísia be ita foti medida tuir ita-nia hakarak, lae. Ita hotu-hotu iha lei nia okos, asaun kriminál ne'e aprezenta ba iha prosesu kriminál para atu nune'e hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. No kazu ne'e akontese iha kinta-feira, loron 20 fulan Novembru, iha área Vila Verde, no iha tuku 4 madrugada, oras Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.